Baba Alaje. I don't know. Baba Alaje. Ah, ah, ah. My friend. Baba Alaje. How are you? Baba Alaje. How are you? I dey kampe, Panadol Extra. I dey kampe. God bless you. Amina. Ah, I see you. Wetin happen? Na here I come greet you, make we go our farm now. The thing wey you talk yesterday. Farm? Shey you see wetin I carry? Na true o. Where you dey go? I wan comot for Nigeria. You dey travel out? Travel out? If I see visa sef, I go go. Ah, now I wan comot for this Nigeria. I wan go nearby. You know why? Wetin happen? I hear say na today be Independence Day. Na true true, na today. Since wey dem don dey celebrate Independence Day, wey dem don born me for this Nigeria, Nigeria life no get independence. Nigeria life is out of independence. Sure. Na true you talk o. You sef, you know. I go come tell you one thing wey come dey bother me pass. The thing wey dey bother me, wey I dey think since, say why Nigeria come neglect one person wey be say e fit give freedom, e fit give independence. As you dey now, I know say you no know the person. Shey you know am? Who be? Maybe na Igboho, abi? Igboho for where? Igboho no fit give independence. Likewise, Nnamdi Kanu no fit give independence. Governor, e no fit give independence. Foreigner, obodo oyibo, dem no fit give independence. Who you come dey talk sef? I no know the blah blah. This person wey I dey talk, wey fit give independence. When I read my scripture, the Bible, Okay. e tell me say a child will born for the whole world. In the book of Isaiah, chapter 9, 6 and 7. He said, this child, government will be upon his shoulder. Throne will be upon him. Say everything, peace, joy will be upon him. Say his kingdom will reign everlasting. This person, when he born, he die. But before he die, he was beaten because of you and I. Because of me? Yes. Wetin I do? Okay, you know wetin you do now. Hey. Because of me and you, he was piercing. Because of me and you, he was nailed onto the cross. Which time dem nail am so? For many years ago. Because that was the day he give independence. But for you to partake for independence, you must give your life to him. Person wey I no see. Yes. Wey dey worry you sef? Scripture says, Hey. Blessed is for those that not see me, that believe me. That is why many people dey ask this kind of your question. Nigeria dey ask the question, say dem no see am. That is why dem believe in man than this creator who die on the cross. Eh? My friend, the truth wey I go come tell you now be say, if Nigeria Okay o. continue to neglect who go give them solution, dem will never see solution. The thing wey dey talk be say if dem neglect the person wey dey ever some years ago, Yes. na go give them solution. You say if you get okporo, if you get okporo, how person wey dey for years or so maybe some years ago, go give person freedom? Now let me tell you. Wey dey talk sef? He die, he resurrect the third day. Hey. Bible come tell me say he was ascend above three heaven. This man wey I dey talk, there is a thief nail beside him. The thief leap unto him, say, "Remember me for your kingdom o." Do you know what? The thief receive independence. See as you dey talk, be like say him dey there when the thing happen. Him mouth too sweet. Okay. Hey! Na here, na there make you dey o. Baba Alaje. Make I finish my work. Let me finish my word. You know wetin come happen? Wetin happen? The thief receive independence because the man resurrect in the third day. You see am? You know where I quote for you that time? Eh? He say, "Blessing is upon them that not see me like this, koro koro, not see me with their two eyes, that blessing is upon them, which believe in me." See Nigeria, my friend, they neglected this man. That is why all of them, inside them, no independence. We just dey make mouth say we dey do independent. Na alphabet we dey celebrate. We no celebrate the original one. The original one is in Christ Jesus. That's the man I'm telling you since. The original one, the main one, is dey inside that man, Jesus Christ, who die, who resurrect the third day. My friend, I dey open your insight, make you wake up, because Nigeria don enter one chance. Make I wake up. Make I tell you who be Nigeria. You and I. Na me and you. Make we remove alphabet. Make we talk the reality. Now, let's go to the governor house. Let's go to stadium. You go know say dem wear big big clothes and dem carry car, dem carry car. Despite the fact say dem carry all those things, independence no dey inside them. No man can give independence. Na only Jesus. Na only Jesus fit give independence. Hey, only Jesus. You wey dey look me, forget your money, forget your car, forget the inheritance of this world, which e go perish soon soon. The book of Peter, chapter 3, verse 10, tell us say the day will come wey be say every man go sleep. If thief wan come your house, e go tell you, na so Jesus Christ go come. He say, dey wash your garments. Where you wan wash your garments? Within you, inside you. See as I dey look am. Now, you wey be say you no accept Jesus, how you wan take wash your garment? Dey follow dem dey celebrate independence wey be say e no dey inside. My garment. Independence dey inside Jesus. It's only Jesus go give you independence. I go wash my garment. As I dey go so, I don receive my own independence o. That is why I get freedom. You fit see me like this, I dress like this. That's why if I dress like this, independence dey inside me. Don't forget Lazarus. Lazarus, sword dey him leg o. E dey him leg. At the end of Lazarus life, he more than senator. He more than prince of this world. He more than Obasanjo. He more than Obama. Likewise me, what of the apostles? All of them. Today, nobody is bigger than them. They suffer o. You fit look me like this, say I dress, I may not eat, I may not see food, but I get one person wey dey give independence. Ask yourself, do you get independence? Inside you, do you get independence? You no get joy. That's why they find you get money. Tell me the truth. Jesus is the way, the truth, and the life. My friend, until you accept Jesus, you will get independence. If you no get Jesus, no independence. Forget alphabet. Come to the practical. The practical dey inside Jesus. God bless you. I dey go. Hustle, man. My friend, I dey go. Make we go together. Make we go meet Jesus. You no fit follow me. Wetin happen? It's an individual race. Individual? Yes. Na my own race I take so. I wan serve Jesus. My friend, give your life to Jesus. Bye bye o. Ọzọ nụ, Wazobia.